Perix Munene nĩ mũtano wa kuma ntũrene ya Manduru Maragwa ndene wodi ya Gatunga uria amwe nawe kuonania ũtamba bawe kĩrĩ kĩthomo thaiji atwire tunja atiumbe gwita university. Mutano uju uria wathithirie kigerio gia KCSE miaka akwi mugwanja ethiri na kugwata grade ya B- na aremi kugira baruga yawe skuru kuma skuru ya nthaka ya Tharaka na bundi untu bwa irandura mung'ana jwa 54,000. Indi kinyamara giki nigikinyite muthia nyuma ya mubunge wa Nteriji Wekuru kaunti-ini Susan Ngugi Mwindu kwija na kuonokia mutano uju kuma thinene iji na njira ya kurumira irandu riri na kinya kumwonera kanya ndeni ya University ya Tharaka. Ni ta uria mwandiki wetu wa Nteto Paul wa Kabithi agututariria. Tharaka Secondary agwata B-. Watuika balance ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ 54,000. Ikiriro kia muciari uria igina wa muthaka kwa ritwa Alex Munene kuma Manduru Marawa wa dini ya Gatunga Tharaka North ururu bwa mwana guru akauga imwe kuru no menye ibu. Kona twangangira twathungira kwa mheshimiwa kwa CDF ara marimanti tai ndariria ngoruo tiro ciamani ura 20 mweri kwari mweri wa kenda iria athiite kuripoti tariki ciiri twatuika na twerekere no mwarimu atwe resort yonka ya watasi magerio nyamonge manatasi watuika ciamani ari ku tware mwana niyo na ciamani ura wa CDF ari wa Kamotho cha Burugation. Twathi twakara kuma thaa ciiri mwanka thaa 10 ajira auga niyo ntiruta na ngaigirwa kajia tire ama mataika ma muntu murume. Nukumea tokire na mbutu inde wana mutogoni wana mwana wana niyo tumagu mwana na ataya muchi aurire kura na kuinga thimu mieri mianka ni 3 tamona no stress ye atiaragia no wauki kumaruka kwa umagarukire ngukura ikukura. Munene akurikia form 4 miaka 7 mikuru kwaracugia buramba gukura certificate yake aomba kwendelea na mathomo akurokia buramba abandirite nkunywa maburu nuntu bwa mbaranzi iratigarite cukuru kioko munene nuntu nkimethe tuniagia gaki no menyibu gakaguru mboya kongo kanjo kageturire mame nuntu kayoga nki kongo agaecunaga mugongo. Immediately ndona message ya Mpesa. That is the only change. Yani kukanya difference ira ndonire na bara bonte bambinyangiritie kanya kuma 2021 wagu nuntu ntakoro muntu ona mbira yani ncho ndatumagira transport yakwa ndona tikikoro mbitikia na kuonekana certificate, lakini ndajire ndandethera kwina photocopy ndanda ori ndona kwina photocopy ndabe ori kaba athire bambura ibo nengero photocopy niyo ngwenda nenkanirite 10,000 nenkero watuka ndero choka na mbea ciako ya resort slip, photocopy ya resort slip nenkerwa ndimba attach ndi Mount Kenya 2019 yaura watuka ntinenkero mbeca ino ciaringa matumbua na mandaji ciathira. Ciari uyu aratura araithiritie njira ya ukweterete gucoka kwa mwana wake. Ujumbe mwekuru Susan Ngwa Mwindu atwira gucona na mwana uyu aramubara Nairobi aramuthenya kwe mthiombire kumuninta mucii. Susan arombire kumukurira certificate ciake cukuru nyuma ya kumurira balance ira yatigarite. Uthia munene wakwa kirigirwo kwibungana University ya Tharaka Jumatatu kuthoma warimu bwa mathabu ariritwe bici mujumbe Susan Ngwa Mwindu. B- emami secondary miaka 7 nenu barua baba Tharaka University bichi mwaka gunde semester ya mbere 68,000, semester ya cieri 50,000 ciaringano ri 118,000 ere mwana katho nenu tutigutara nyomba indi gwatara ngarama inu cionthe kana tika mukondoro mugurire ndamwira kinya no bethere gitana nikitumiro thungire nyo ndacoka na mugurira tumiringiti na tuciti. Ngiripotera Uru TV kuma Ntere Tharaka, Mbite wa Paul Ogwa Kabithe.